sopló. Tiene el pelo marrón y un aire entre tierno y triste como un gorrión. Le gusta andar por las ramas, ir de balcón en balcón, sin que nadie le eche mano, como un gorrión. Nació libre como el viento, no tiene amor ni patrón, y se mueve por instinto como un gorrión. Pajarillo pardo, en la carrera de San Bernardo quedó tu nido seco y vacío, quizá algún niño ya lo robó. Pajarillo errante que bebe el agua de los estanques y de mi mano jamás comió. Y no le vende al alpiste su color ni su canción. Por ahí busca su lechuga como un gorrión, y le da pena el canario, pero no envidia un halcón. Le gusta volar bajito como un gorrión, y tutearse con las nubes y dormir en el rincón donde no llegan los gatos, como un gorrión. Pajarillo pardo que vuela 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 como un gorrión. Presentamos hoy, con sumo honor, el libro de poemas de Mercedes Mejía Meléndez, Vendimia del Amaime. Mercedes, bienvenida a la poesía. Gracias, Marga. Qué rico estar nuevamente aquí con ustedes. En la razón de la obra dices que estás amaimada. Háblanos un poco del río Amaime. El río Amaime es un río que baja de la cordillera central hacia el Valle del Cauca para desembocar en el río de ese nombre, en el río Cauca. Es un río que viene siendo nombrado en la literatura desde Jorge Isaacs. En María nos habla y nos trae
el fragor del río cuando se crece que impide pasar. Ese es el río Amaime que riega una región cercana en la cual se cultivan uvas, se cultiva caña. Hay cerca el Paraíso, que es un monumento al amor, un monumento arquitectónico al amor que tenemos en el Valle del Cauca. Merce, la gran poetisa colombiana Gloria Cepeda Vargas hace un prólogo muy bueno a tu libro. Lo firma en Popayán el 29 de abril del año 2010. Este libro es del año 2010. Así es, Marga. Está recién volando. Recién saliendo, llegando a los lectores. Vamos a comenzar el libro en los sencillos asombros. Y elegiste, precisamente, tu obra también vuelve a traernos, como siempre, ese Valle del Cauca, esa obra de María. Y elegiste este fragmento de María. Las grandes bellezas de la creación no pueden a un tiempo ser vistas y cantadas. Es necesario que vuelvan al alma empalidecidas por la memoria infiel. Así el cielo, los horizontes, las pampas y las cumbres del Cauca hacen enmudecer a quien los contempla. Vamos a comenzar esos sencillos asombros de este primer capítulo, de este libro también ilustrado, Vendimia del Amaime. La gallina que sube a su refugio de árbol no advierte mi descanso en la gota de agua y me asomo a mirarla desde el borde de mi hoja en la rama de encima. Sabor de sol. Al atardecer, el resplandor anaranjado me envuelve y preludia el gusto a zapote maduro del sol en mi boca, deshaciéndose dulcemente. Estábamos en un taller de poesía en el Museo Rayo, en Roldanillo, y celebramos muchísimo este poema tan espontáneo. Pienso que estábamos haciendo poemas a lo que de pronto jamás se había cantado, y tú elegiste El alambre de púas. Aquí aparece en el libro, bellísimamente ilustrado, en la página 14. Y nosotros nos atrevemos a palpar la ilustración, porque el poema se llama Tristeza de alambre de púa. No imaginó su destino de puntas aguzadas para herir. Solo deseaba ser un alambre dulce. ¿Nos repites ese poema, Merce? No imaginó su destino de puntas aguzadas para herir. Solo deseaba ser un alambre dulce. Estábamos también celebrando los objetos de la casa, vivos, con su alma ya por contagio, como lo dice tan bellamente Dulce María Loinás. Y celebraste un escaparate, pero antes quiero leerte esa coronita de André Breton, que nos cita Gastón Bachelard. El armario está lleno de lienzos. Hay incluso rayos de luna que puedo desdoblar. Y tu poema se llama Escaparate. Escaparate, olor de madera. Adivino naftalina en tu interior. ¿Qué guardas? ¿Escarcelas? ¿Esquelas perfumadas? ¿Una escopeta vieja? ¿Un gabán? ¿Libros quizás? ¿Un pañuelo bordado por la abuela? Presencia sustantiva de roble en el salón. Tu llave en el ojo de la cerradura me invita a asomarme adentro, donde espero encontrar voces antiguas de hospitalidad. Vamos ahora a comenzar los viajes. Y como tu hijita Cecilia, que es mi abuela en el mundo de la imaginación, fue al Amazonas, por los relatos de tu hija hiciste este poema. Merce, háblanos un poco. Es así.
Cecilia llegó contando de tal manera iluminada su experiencia de conocer el Amazonas, las personas, la naturaleza, que nació Amazonas. Por la visión alucinada de mi hija, me sumergí en tu mundo, exuberante convergencia de aguas. Mística presencia aborigen, como una novia desposada por poder, voy a tu encuentro. Y después fuiste, Merce, ¿no? Después fui ya a la de verdad macayaco y a la magia, ¿no? a sumergirme en cuerpo y alma en el Pero Amazonas. primero la sentiste Primero la sentí a través de Cecilia. por la visión alucinada de mi hija, me sumergí en tu mundo, exuberante convergencia de aguas. Y como dices aquí, mística presencia aborigen. Se siente algo religioso en presencia de Sí, la selva. primero te casaste con la selva, esposa del silencio, Sí. madre de la soledad y la neblina, como lo dice tan magistralmente Rivera, don José Eustacio, como una novia desposada por poder, voy a tu encuentro. Merced, y qué maravilla contar a los oyentes muy brevemente cómo los guías, nuestros hermanos mayores, ancestrales, le piden permiso a la selva para entrar. Selva, déjame entrar, por las puertas ocultas de la selva, ¿no? Sí, incluso para pisar la sombra, para pasar por la ceiba. La ceiba tiene también un sentido mítico, ancestral, para las comunidades del Amazonas. Antes de entrar a Taganga, a esa magia, a esa alucinación que es Taganga, cuando uno la ve desde lo alto, después de la carretera de Santa Marta, vamos a escuchar, habíamos escuchado primero Como un gorrión, este trabajo musical se llama Cuba le canta a Serrat, y Como un gorrión, con toda esa alegría, interpretaba el compás segundo. Ahora la Orquesta Aragón va a interpretar No hago otra cosa que pensar en ti. Otra cosa que pensar en ti, por halagarte y para que se sepa, tomé papel y lápiz y esparcí las prendas de tu amor sobre la mesa. Buscaba una canción y me perdí en un montón de palabras gastadas. No hago otra cosa que pensar en ti, se me ocurre nada. Enciendo un cigarrillo y otro más. Un día de esos he de plantearme muy seriamente dejar de fumar. Con esa tos que me entra al levantarme, busqué mirando al cielo inspiración y me quedé colgado en las alturas. Por cierto, al techo no le iría nada mal una mano de pintura. Por la ventana y me fumé con una niña que iba en bicicleta. Me distrajo un vecino que también no hacía más que rascarse la cabeza. No hago otra cosa que pensar en ti y nada me gusta más que hacer canciones, pero hoy las musas han pasado de mí, de vacaciones.
Y ahora sí, Merce, Taganga. Aún es espejo azul sereno, olor de barca roja, sal de sudor y algas. El hombre de canela brilla en todo el logos de su cuerpo. En la proa, el hijo pequeño confía en el saber de mar de sus ancestros y en la gracia de la leche de mamá para alejar el miedo. Las redes envuelven la cosecha y aquietan la braveza de oleajes adentro. Este primer capítulo, llamado Sencillos Asombros, bueno, Merce, yo no conozco el Cabo de la Vela, pero quienes van dicen que es uno de los asombros más altos que uno puede tener en la vida, una visión. Sencillos Asombros, Cabo de la Vela, y de Meira del Mar, de su poema Inmigrantes, nos trae 2 versos. Tendida en el estío, bajo el cielo alajado. Y antes de que leas este poema tuyo, sí quiero llamar la atención sobre el final. Qué hermosura cuando terminas. La hamaca bajo el cielo sagrado es el observatorio Huayú. Léenos el poema, Mercedes. No quedaba en el cielo un espacio sin estrellas. Sonreían a borbotones sobre la arena del cabo. Las palabras habrían ofendido el momento. En silencio nos miramos y entendimos. La hamaca bajo el cielo sagrado es el observatorio Huayú. ¡Ay, qué hermosura, Merce! La hamaca bajo el cielo sagrado es el observatorio Huayú. ¿Y cómo es eso de que no quedaba en el cielo un espacio sin estrellas? Quienes van al Cabo de la Vela han podido experimentar esto, un cielo atiborrado de estrellas. Es algo mágico, maravilloso, como uno busca un espaciecito libre de estrellas para... Eso es lo que busca, no busca estrellas, busca un espacio donde no las encuentre. Y háblanos ahora de tu poema Creciente. El ser consagrado al agua es un ser en el vértigo, dice Gastón Bachelard en su obra El agua y los sueños. Surge de la experiencia de llegar a un río que teníamos que atravesar y encontrar que de repente había crecido y necesitábamos pasar, pero era muy peligroso hacerlo. Creciente. En frágil tiempo bramantes confluyen, se juntan todas las aguas para negar el vado. Los caminantes, los viajeros, agarrados de las manos, intentan el camino. Confían en el peso de la carga sobre sus espaldas para sembrar firme el paso. Mas la fuerza que levanta sus plantas del lecho de la orilla les advierte y los devuelve temblando del suicidio. Agua de Madre Sierra se llama el poema que vamos a escuchar ahora. Le hiciste en tu libro Morada de Ceiba un poema tan hermoso a una niñita aruaca que si lo tuviéramos de pronto por allí a la mano, qué bueno volver a leerlo. ¿Qué pasa con la Madre Sierra, Merce? Uno va caminando, va subiendo en la montaña y como todos los viajeros lleva pastillas para purificar el agua, pero llegó un momento en que parecía tan sano el ambiente, el aire, el agua, que surgió este poema, Agua de Madre Sierra. La encontré de nuevo muy arriba y al abrir mi cantimplora para disolver el purificador y tomarla, me detuvieron el viento y los rayos del sol entre las ramas. De repente, segura de su olor de piedra y aire de sierra, de clorofilas que le habitan y musgos que alimenta, supe con certeza de su pureza, del daño vertido que más abajo le aguarda. La bebí
y su sabor fresco de selva virgen o amansada sin atropello, me invadió, me hizo tranquila, líquida y sumergida en el río, tuve la tentación de Ofelia. Qué hermosura de poema. Amansada, amansada, tú en el agua amansada y te amansaste en ella. ¿Y qué final? Y sumergida en el río, tuve la tentación de Ofelia, de volverme agua y flor. Y guirnalda. ¿Cómo te parece? Guirnalda. Hay dos poemas que vienen a continuación. Este poema Destino. Estos poemas tienen homenajes y orígenes en los estudios de Robert Graves, nuestro gran escritor inglés, en su libro La Dama Blanca, que es un libro dedicado a los estudios de la poesía. Y de esta canción de Amerguinde, un antiguo calendario celta, escogiste este verso. Son muchos, soy tal cosa, soy tal otra, pero tú elegiste soy un gavilán sobre el acantilado. Destino. Ella dijo, soy madre vieja que resguarda pájaros, soy cortina descorrida para revelar misterios, soy viñedo podado, promesa de vendimia. ¿Quién sino yo, destino de linterna para la oscuridad de pasos vacilantes? Qué misterioso, qué prodigio, como en el poema y en la vida uno es tantos seres, tantas, contengo multitudes. No sé si es de Whitman o de Ortega esa frase, yo creo que es de Whitman, pero cómo aparece somos tantos seres y somos al mismo tiempo uno solo. Aquí eres madre vieja que les guarda pájaros. Las madres viejas, uno está en el Valle del Cauca, va por el Cauca y las madres viejas son ¿qué, Merce? Son partes del río que se quedan. Son partes del río que salen del río Grande y son más quietas, más tranquilas, pero son derivaciones del río y allí se resguardan muchas especies vegetales y animales del fragor del río, están allí. Son sitios especiales donde se puede encontrar naturaleza mágica. Pero mira, entre los 4 seres dentro de tu ser te quedaste. ¿Quién sino yo? Destino de linterna. Te quedaste en la luz para la oscuridad de pasos vacilantes. Bueno, tiene que ver algo con lo que hago, ¿no? Con sí, mi trabajo. Claro que sí, con tu trabajo sí. Hacia el bien de las comunidades. Y otro poema que trae Robert Graves en las tradiciones entre Irlanda, Inglaterra, Europa, el poema del Enigma de Taliesin, donde dice yo estuve tal cosa, yo estuve en tal parte, yo estuve en los tiempos que pueden manejar los poetas y los escritores y todo el mundo que quiera decir de pronto fui tal cosa. Elegiste esto. Mi país original es la región de las estrellas estivales, hija de Ilama. Yo estuve en el convite de mis antepasados y en el primer deleite del maíz. Bajo el amparo de Mareigua asistí a la alianza de Macuira y floreció mi vientre en 51 vástagos. Navegué sobre troncos el río Jegú. Me adentré en los canales cenúes acompañada al cierre de mi vida. Arreglé serena mi ajuar funerario, las orejeras de filigrana, el pectoral y los alfileres para cerrar los tejidos que abrigarían mi cuerpo para volver a la tierra sagrada. ¡Qué poema, Merce! Te quedas definitivamente en la tierra americana, entre el maíz, el dios Mareigua de la sierra, Macuira en su serranía, y el Jegú. Aquí nos adviertes que el Jegú es el nombre indígena del río San Jorge. Estamos por la tierra de los cenúes, por el río Sinú igualmente.
Y qué final, Mercedes, qué final para decir cómo arreglas la muerte. Yo quisiera que volvieras a leer ese último párrafo del poema Hija de Ilama, pero antes, ¿quién sería Ilama? Enséñanos. Ilama, una indígena de la región del Valle del Cauca, de la región Sonso, de la región Calima. Ese es el nombre de Ilama. Es una cultura en la cultura Calima. Y yo la adopto como si fuera una mujer. Arreglé serena mi ajuar funerario, las orejeras de filigrana, el pectoral y los alfileres para cerrar los tejidos que abrigarían mi cuerpo para volver a la tierra sagrada. Y antes de comenzar el segundo capítulo, que se llama Punzadas y Quebrantos, un capítulo del dolor, vamos a escuchar La mujer que yo quiero en este homenaje de Cuba le canta a Serrat. La mujer que yo quiero no necesita bañarse cada noche en agua bendita. Tiene muchos defectos, dice mi madre, y demasiados huesos, dice mi padre. Pero ella es más verdad que el pan y la tierra. Mi amor es un amor de antes de la guerra, para saberlo. La mujer que yo quiero no necesita deshogar cada noche una margarita. La mujer que yo quiero es fruta jugosa, prendida en mi alma como si cualquier cosa. Con ella quieren dármelas mis amigos, y se amarga la vida mis enemigos, porque sin querer tú te envuelves su arrullo, y contra su calor se pierde el orgullo y la vergüenza. La mujer que yo quiero es fruta jugosa, madurando feliz, dulce y vanidosa. La mujer que yo quiero me ato a su yunta para sembrar la tierra de punta a punta. De un amor que nos habla con voz de sabio, y tiene de mujer la piel y los labios. Son todos suyos mis compañeros de antes, mi perro, mi escalestri y mis amantes. Pobre Juanito, la mujer que yo quiero me ato a su yunta, pero por favor no se lo digas nunca. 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 Merce, ¿cómo elegiste, de dónde sacaste este verso de Miguel Hernández de su poema Me sobra corazón para decir, yo quiero decir el verso y tú lo vuelves a decir, cortar este dolor
¿con qué tijeras? Cortar este dolor, ¿con qué tijeras? Y léenos de Matilde Espinosa de su poema Un día sin nombre. ¿En qué momento, amor, se oscureció tu calle y tu casa fue el blanco de la sombra? Vienen poemas del dolor personal y el dolor del país, poemas de muchísimo sentimiento en la tristeza. Pienso que es uno de los capítulos más, yo creo que marca, punza y quebranta tu libro Vendimia del Amaime del año 2010. Punzadas y quebrantos. Comencemos. El primer poema se llama Soledad. Sentado en el suelo, en la esquina del cuarto en penumbra, las manos y los pies reposan inútiles. Mira al frente, la pared vacía. Tanto decir en 4 renglones, Merce. No expliquemos el poema, pero solo nos lo repites. Sentado en el suelo, en la esquina del cuarto en penumbra, las manos y los pies reposan inútiles. Mira al frente, la pared vacía. Comentaremos algunos de los poemas. Carmen Elena Aguilar es una voz alta de la poesía en el Valle del Cauca. Le elegiste estos 2 versos. Silencio no es la ausencia de ruido, es no poder escuchar tu voz. Silencio no es la ausencia de ruido, es no poder escuchar tu voz. El poema se llama bellísimo, se llama Desdibujada. He muerto ya y lo haré varias veces a la ilusión de ser, única para sus manos. Soy otra más en ese mar de rostros que funden sus contornos en la imagen borrosa de una mujer plural que le recuerda a todas. Y viene el poema que se llama Sacudimiento. Este poema es dedicado a una compañera de universidad que murió en el terremoto de Popayán. Sacudimiento. En una sola noche, donde hubo familia, solo hallaron vigas desplomadas, aplastando el abrazo, última protección de su hija a la nieta. Desde entonces, deambula cantando con un collar de escarpines anudados. Mercenarios. Los ojos camuflados, la cobardía afuera, industriosos de la muerte, llenan los morrales de mentiras, de monedas, de filos, de venenos. Su sangre cambia de rojo a un color cieno espeso. Legarán a sus hijos, ineludiblemente, la infamia y la sed que no se calma. Una frase sobre el poema Usaquén. Es un sitio tan hermoso que al conocerlo hizo contraste con las historias de horror que había escuchado. Usaquén. La luz del naranja entre grises faroles y casas albas con rejas. Esta paz y esplendor velan y enmudecen el miedo que heló huesos y los gemidos de muerte al crujir las torturas. ¿Es la misma Usaquén de las caballerizas? Es la misma Usaquén de las caballerizas. ¿Qué poema, Merce? ¿Qué poema? Para decir el dolor. La Unión Valle. Sé que hay 4 municipios llamados La Unión. Ahora distingo La Unión Nariño, La Unión Antioquia, La Unión Valle. Aquí, en ese esplendor de belleza que es La Unión
terminas el poema y lo finalizas magistralmente, cantando también el dolor de ese lugar, que sería todos los lugares. La unión. Desde la pérgola del hotel diviso, sostenidos por estaquitas de guadua y verdes guacamaya, verdes ocres sembrados que apenas brotan, y verde amarillos palma, verdes laurel brillante y agua. Montañas escalonadas hacen de fondo al pueblo de uvales, papayas y melones, dulce fruta, cielo azul y blanco de la tarde. En la placidez de los campos no se insinúa la sangre derramada. Y este haiku que se llama Locura. Estampida del alma que rompe el cerco de la cordura. Otra vez. Estampida del alma que rompe el cerco de la cordura. Haremos un intervalo entre el dolor para escuchar Cantares, Trillota y Cuba. Es la música de Serrat y Cuba se la canta. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar, pasar haciendo caminos, caminos sobre la mar. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlo pintarse, de Sorigrán a volar, bajo el cielo azul temblar, súbitamente quebrarse. Nunca perseguí la gloria. Caminante, son tus huellas el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en el mar. Hace algún tiempo en ese lugar, donde hoy los bosques se visten de espino, se oyó la voz de un poeta gritar: caminante, no hay camino, se hace el camino al andar. Golpe a golpe, verso a verso. Murió el poeta lejos del hogar, que cubre el polvo de un país vecino. Al alejarse le vieron llorar. Caminante, no hay camino, se hace el camino al andar. Golpe a golpe, verso a verso. Cuando el jilguero no puede cantar, cuando el poeta es un peregrino, cuando de nada nos sirve rezar. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso.
Merce, ¿a qué se refiere este poema también titulado Pavura? Algunas personas han tenido la ocasión de vivir el dolor de que un ser querido se pase por un episodio de perderse, un episodio en el cual está fuera del alcance, tiene que ser internado por razones de su salud, por razones de lo que está pasando dentro de esa persona. Pavura. Las paredes frías no acompañan su alucinación maniatada. Dicen que está loco. En realidad, no puede vaciar las imágenes de zozobra empecinadas en su alma. Velados sus ojos, no dan paso a la fuera. Todos esperan que cese la película, que haya lugar para el paisaje, la luz y los hermanos. Todos esperan su mirada de vuelta. En el poema Cinematógrafo has traído un verso de Silva, y son sus tibios ojos espejos que empañaron los años. ¿Quieres decirnos unas breves palabras de este poema? Este poema es la historia de las familias que han vivido la violencia en diferentes partes. La abuela que recoge todas esas historias con el paso del tiempo y las pasa o las deja de pasar porque son muy dolorosas. Cinematógrafo. Por su memoria llena de surcos como su rostro, pasan una a una las imágenes. La pupila reflejó la felicidad y el miedo, la lumbre y el pájaro. Los hijos escondidos bajo su cuerpo, tendidos en el cafetal antes de abandonar la finca. Y también la alegría, los cálidos encuentros, el hacer en familia el manjar blanco, los muñecos comestibles, arepas de la abuela para el desayuno de los niños. No pasa las escenas del horror o a cuadros se humanizan. El recuerdo es benévolo. Este poema, también titulado, porque tuvimos el honor de conocer a tu padre, a don Víctor, un hombre tanto en la poesía, en los caminos, en la vida misma. Es un poema personal, de despedida al padre. Qué hermosura de poema, Mercedes. Venerable. Silencio. El mago de las palabras ahora apenas en gestos reclama su alimento. La cabeza vencida se yergue lentamente ante la voz de la hija. La siente amada, la vive protectora, aunque no sepa más el vínculo inseparable por arte de la desmemoria. Te acompaño, papá, en este viaje de lucidez en fuga, más veloz que la del cuerpo, asida a las imágenes de tu brillo vivaz que dejaste grabado indeleble en el viento. Silencio ante lo sagrado. Déjame leer tu poema brevísimo, Devastación. ¿Cómo haces ese homenaje a un personaje que tanto amamos, como fue Úrsula Iguarán, como lo será siempre, como esa fuerza de Úrsula, tantas Úrsulas? Lo que más teme es presenciar, como Úrsula Iguarán, la invasión de su casa por termitas gigantes. ¿Qué poema, Merce? Un poco, háblanos de él y vuélvelo a leer tú. Cuando Úrsula finalmente se rinde, ya la casa comienza a destruirse. Y es la representación de todas las mujeres y de todos los personajes que están
guardiando que la vida siga y que no haya la destrucción. Lo que más teme es presenciar, como Úrsula Iguarán, la invasión de su casa por termitas gigantes. ¿A qué se debe este poema que se llama Sobreviviente? Es lo que queda de una persona, de una mujer que sufre golpes muy duros que podrían desmoralizarla. Pero qué final. ¿Cómo manejaste esos dos versos de que a ella no le arrebatan algo? Es una de las palabras más bellas, la palabra dignidad, palabra más significativa de las palabras que no deben usarse mucho para que no se gasten, porque están en sus nichos sagrados cada una y son pocas. Y que ese final, qué final, Merce, para decir, con ella anda, sí, como levantada sobre el dolor para andar con toda la digna fuerza. Y así como andas tú, como caminas y levitas desde tu Barranquilla natal. Sobreviviente, léenos el poema. Dolida, vapuleada, le dieron de palos en el alma. Se levantó, secó la sal de sus párpados, enderezó su espalda y alisó los pliegues lo mejor que pudo. Un poco maltrecha, encontró la fuerza de lo que no le arrebataron, su dignidad. Con ella anda. ¡Qué poema! Y este título, Fragilidad. Léenos el poema. Lo más difícil de la edad que se agiganta es la conciencia de la fragilidad. Siempre estuvo presente, mas la fuerza y la lozanía no dejaban verla. La máscara de invulnerabilidad ya tiene muchas grietas y está allí detrás. Es imposible ignorarla. En estas pausas del dolor, escuchemos en el trabajo musical Cuba le canta a Serrat a José Luis Cortés cantando Para vivir. Te dejan sus herencias, te marcan un sendero, te dicen lo que es malo y lo que es bueno, pero ni los pintos son 4, ni 7 los colores, y los zarzales crecen junto con las flores. Y el sol solo es el sol si brilla en ti, y la lluvia es solo lluvia si te moja caer. Cada niño es el tuyo, cada hembra tu mujer. Vivir para vivir, solo vale la pena vivir. Para vivir, para vivir, solo vale la pena vivir. Ser tuyo el camino, que tuyas son las botas, y una sonrisa pueda dar a luz tu boca. Abrázate a los vientos y cabalga los montes, que no acabe el paisaje con el horizonte. Y el sol solo es el sol si brilla en ti, y la lluvia es solo lluvia si te mojas caer. Cada niño es el tuyo, cada hembra es tu mujer. Vivir para vivir, solo vale la pena vivir. Para vivir, para vivir, solo vale la pena vivir.
Merced, qué alegría que en medio del dolor has traído aquí a las mujeres inuits, a las inuit, mal llamadas esquimales, las mujeres del Polo Norte, cuando ya son muy mayores. Una mujer mayor en el Polo Norte en el siglo XIX podía no llegar a los 40 años y si perdía los dientes ya no tenía objeto para vivir. Bueno, ya se imaginarán por qué. Ya se iba a la nieve a morir sola. Y recuerdo a la abuela Asiak, a la abuela Pauti, en el libro El país de las sombras largas. Como la abuela Pauti dice, seré devorada por el oso. Y cuando el oso sea cazado, volveré en la carne y en la sangre del oso a ser alimento para mis hijos. Las mujeres inuit o inuit. El poema se llama Agur. Estaba como mujer inuit de antiguo siglo, en espera del momento de salir hacia el cielo, al helaje desnudo, para no usar más el alimento, para no gastar más el abrigo, para dejar el espacio y no ser más que un recuerdo. Mercedes Mejía Meléndez. Alecia, ¿por qué ese Aletia? Esa Alecia, ¿por qué va en tus libros esa palabra del griego tan bella, la aletheia, la verdad, las alicias? Es una imagen de una niña que por buscar la verdad tiene que enfrentarse con la mentira. Esa es Aletia. Entonces que finalice nuestro programa la canción que se llama Aquellas pequeñas cosas, una de las más bellas de Serrat. Somos amigos. Cuba le canta a Serrat y este trabajo acompaña la poesía del libro Vendimia de la Maime de Mercedes Mejía Meléndez. Gracias, Mercedes, qué alegría. Gracias. Aunque nos quedamos con esa mujer y salimos a la nieve, pero tendremos un segundo programa para continuar leyendo tu libro y deleitándonos en el hablaje transfigurado. Muchísimas gracias, Mercedes. Gracias a ti. Y no nos quedamos siendo solamente un recuerdo. Uno se cree que los mató el tiempo y la ausencia, pero su tren vendió boletos de ida y vuelta. Son aquellas pequeñas cosas que nos dejó un tiempo de rosas en un rincón, en un papel o en un cajón. Como un ladrón te acechan detrás de la puerta. Te tienen tan a su merced como hojas muertas, que el viento arrastra ya o aquí, que te sonríen tristes y nos hacen que lloremos cuando nadie nos ve. Lloremos cuando nadie nos ve. ¡Ay! ¡Mira!
pequeñita pero linda, linda y sabrosa. ¿Cómo? Aquellas pequeñas cosas Que son tan lindas, tan hermosas, pequeñas pero que sabrosas. te llenan de alegría, de alegría. Aquellas pequeñas cosas Ya tú lo ves, qué lindas son, pequeñas pero sabrosas. que dejaste aquí en mi corazón. Aquellas pequeñas cosas Dicen que el perfume es rico, pequeñas pero sabrosas. viene en un frasco chiquito pero pequeñito. Aquellas pequeñas cosas Disfrútalas, disfrútalas, pequeñas pero sabrosas. que te gustan, que te llenan de amor y alegría. Aquellas pequeñas cosas Son así, así son, pequeñas pero sabrosas. que me marcaron para toda la vida. Aquellas pequeñas Sí, pero cosas camina tienes que saberlo. pequeñas pero sabrosas. Cosas pequeñas Son esas cositas lindas que te gustan, sabrosas. que tú prefieres, que tú amas, Cosas pequeñas que dejaste aquí sembrada en mi pero corazón. sabrosas. Tú lo sabes que yo te extraño, que te espero. Cosas pequeñas Son así y llegan sin pero esperarse. sabrosas. Son sabrosas, sabrosas, Cosas sabrosas. pequeñas ¡Ey, ey! Oye, Joaquín. pero sabrosas. Aquellas pequeñas cosas Que dejaste aquí en mi corazón, pequeñas pero sabrosas. pequeñitas pero buenas y sabrosas, Aquellas pequeñas cosas que son pequeñas, pequeñas, pequeñitas, pequeñas pero sabrosas. que el viento arrastra y agua aquí, que te sonríen tristes sí, nos hacen que lloremos cuando nadie nos ve.